Chini onek leader rok, leader no leader proshno khlai tongo. MLA montri kok saya sarakya. Ang Animesh Debbarma kamsli kuphur chumui Baijal school o matho kok sai tongo. Ekjon sorkar ni montri wngwi ani sorkar no ang sak nangya khaino tini oro bwsai kok sai tongo. Montri ani bagwi kotor ya hai se. Tripura rajyo o koijon montri, koijon MLA, sorkar ni MLA, sorkar borok rom maya hwnwi Pradhan Mantri nwng tabuk hostokkhep khai de oro. Pradhan Mantri borok pathok de. O hao nwng borok rom di hwnwi je borokno daitto rwkha, a borok romnai bo periya. Jal budi hwnwi je jalwan rohormani ban gwnang ya swka kwbangma, a jalwa sai tongo, o pukuro ba a se kwrwi hai se. Bini bagwi chwng tini dabi khaio, আমরা দাবি করছি, এটি কি জালের দোষ না জালুয়ার দোষ? ভারতবর্ষের প্রধানমন্ত্রীকে আমরা আজকে মেমোরান্ডাম দিয়ে বলবো। Tarpore bo borok sao tamo, Animesh Debbarma montri koknan kirijago. Animesh Debbarma montri kokna kiri ano sab sokok mannai bai. Sabo sokok mannai? Himmot tongkha ang sao, Tripura rajyo o Bubagra Pradyut Kishore sara kuno borokni khomota Animesh ni montri chanan khomota kemni kwrwi hai. Rithung tiklai tong hai. Ang Animesh Debbarma, a borokno kiriwi, aswk koti takani samung kha, ang nono hambai janogo, aswk koti bai Tiprasa thang thangwi jinai. Ar tamo comment rikha YouTube o, are ani oro thana udbodhon khaina phaimani, a jaga jodi ang bon bin hamya saka hwnkhe, abo bahai khe chanai ba? Bono bolaiwi, bono thokogwi, hamyano pa hamya hin sawi, teibo dabi man man abo se rajniti phung hai se. Bo sab le aino rajniti, ang kaisa point nukha, abo da rajniti. Maharaj soho Animesh Debbarma ar jotto chwng MLA, chwng khe dopha mwthangna rajniti se khaio, oro chwng thangnan, saichung thangnani hai se. Chini MLA montri Colgate phalnai thamaikha. Ara borok tamsa bodol ke bodol CPM BJP rok sano somorthon khai tongo. Ani logi EM MLA montri kwrwi phano ang kiriya. Abai nok nukhna blai te. Je saisungno thajing chini ma samani mobile kheregwi saisungno boktita rio saisungno paikha soba ni aron 5 minute bai ma kharka bungai. Tangwi nwng aro amtike mwchangwi tong khna. Tangwi nwng amtike mwchang khna aro. A din phai tongo takhurok ta pokdi. Animesh Debbarma a dinon montri yakarnai. Jodi ani montri yakarma bai dopha mwthangjaknai hwnkhe ang tini montri yakarnai hai. Kintu ang tini montri yakarma bai chini manthai manya takhukrok. Mamata Banerjee no agi nukha chwng. আমরা মমতা ব্যানার্জিকে দেখেছি, rail accident হয়েছে, মমতা ব্যানার্জি রেজিগনেশন দিয়ে দিয়েছেন। কি লাভটা হলো? Tam wngkha ba? Tini plane accident wngkha, biman montri resignation rwkha, tam lab wngkha? Abo bai lab ya. Chwng montri tongwi, আমি বলছি, मैं बोल रहा हूं आज कैमरा के सामने, मैं एक मंत्री त्रिपुरा का, आज मैं देश का प्रधानमंत्री जी को बोल रहा हूं, आपका इंटरवेंशन चाहिए, आपको special task force भेजना है। Abo oro 10,000 Tiprasa, sadharon Tiprasa saman slai ani saisung montri bwsai samani tini pradhan mantri ni khunjuo thangwi omo kwlainai hai. Abo ki kok kotor ya deba? Haino hai belai kheno uanama sincha eba kirima sincha. Haino hai dadak sidak mapli kasa phaikha social media o. Mokol baithang eba khuk baithang dadak sidak mapli. Hingke tei tabuk tei bukhuk songno puilano video ni mapli nugwino kaham khe saimanwi tongkhna eba kaham kheno buji manwi tongkhna tinini mapli bo bahai wngno. Hingke tei tabuk tei bukhuk song tinini mapli kok bai se. Haino hai belai kheno borom gwnang chini Animesh Debbarma haino hai tini salo belai kheno jolijak eba belai kheno tongphlajakha. Tamoni hwnba obo hai khe thanai salo haino hai chwng social media ni bisingtwi chwng kwbangma chini netarokni khugono chwng khwnai mankha. Tamoni hwnba obo hai khe chini borom gwnang sir MLA Animesh Debbarma no obo hai khe montri wngwi nai, MLA wngwi nai, Tiprasa dophani bagwi mungsa phano kok sarakya hinwi nai eba khorang tisaya hinwi nai belai kheno obo hai bono belai kheno kok silchakha. Tei amoni yagulo a kokrokno khwnawi nai eba a mampli rok nugwi nai tini salo chini borom gwnang sir MLA Animesh Debbarma haino hai tini salo belai kheno kok phirok eba reply rikha. Tamoni hwnba obo hai khe Tiprasani bagwi khorang tisa tongwi se obo hai khe tisa hinjago hinwi nai belai kheno jolijakha. Phari hwnkhe tei tabuk tei buksong chwng bisi kok sayawi tini salo chini borom gwnang sir MLA Animesh Debbarma tamo hinwi chini tei tabuk tei buksongno kok kwchar khe ba bo bahai khe message rikha. Phari chwng bisi kok sayawi haino chwng chini o sir ni khukni bisingtwi ba mampli bisingtwi chwng kisa kaham khe bujiwi nalaino. Hingke tei tabuk tei buksongno kisa kaham khe naitongdi tini no mampli no. Hambai. Chini Honorable Minister, joto borom gwnang Executive Members, MLAs, MDCs, chini bodolni adong tei adong juksong, tini hajar hajar takhuk tei bukhuksong illegal migrants rokno ma rwkhlainai mo dabi tei himbotok himpainai takhuk tei bukhuksong rokno belai belai hambai tei chobani chibai yapha. Tinini mo oitihasik omo hai kotor himbotok panda wng Ramchandra Ghat ni ha sakao kunu din wngya khunai. Ang naimani Ramchandra Ghat ni mo Baijalbari school ni mat kekhogwi thangkha hai se. Amswk kai tini MLA, montri, EM ni somorthone illegal migrants no ma rwkhlainai a dabite chini takhuk tei bukhuksong phaikha. Kwbangma proshno, kwbangma tir, kwbangma swngmung YouTube o thaklaiya hai se. Tini ang muitu khlai rwna muchungo, Tripura rajyo o beaini onuprobesh ni birudde je dabi 1967 o prothom TUJS gothon wngphuruni abono puila dabi Bharatborsho jara Tripura o oro beaini babe happainai rokno Bangladesh o tewaisa kiphilwi ma rohornai. Bangladesh juddo sengya kwai. বাংলাদেশ যুদ্ধ নি পরে ইন্দিরা মুজিব চুক্তি হয়েছে এবং সেখানে বলেছে 71 সালের পরে যারা ত্রিপুরায় প্রবেশ করবে তাদেরকে বিদেশি চিহ্নিত করে এই দেশ থেকে বাংলাদেশে পাঠানো হবে। Tini chwng illegal migrants ni birudde MLA montri rok tangwi hai khe andolon khaina nangkha. Chini onek leader rok, leader no leader proshno khlai tongo. MLA montri kok saya sarakya. Ang Animesh Debbarma kamsli kuphur chumwi Baijal school o matho kok sai tongo. Ekjon sorkar ni montri wngwi ani sorkar no ang sak nangya khaino tini oro bwsai kok sai tongo. Montri ani bagwi kotor ya hai se. Tripura rajyo koijon montri, koijon MLA, sorkar ni MLA, sorkar borok rommaya hwnwi Pradhan Mantri nwng tabuk hostokkhep khai de oro. Pradhan Mantri borok pathok de. O hao nwng borok romdi hwnwi je borokno daitto rwkha, a borok romnai bo peria. Jal budi hwnwi je jal wan rohormani ban gwnang ya swka kwbangma a jalwa sai tongo, o pukuro ba a se kwrwi hai se. Bini bagwi chwng tini dabi khaio, আমরা দাবি করছি, এটি কি জালের দোষ না জালুয়ার দোষ? ভারতবর্ষের প্রধানমন্ত্রীকে আমরা আজকে মেমোরান্ডাম দিয়ে বলবো। Tarpore bo borok sao tamo, Animesh Debbarma montri koknan kirijago. Animesh Debbarma montri kokna kiri ano sab sokok mannai bai. Sabo sokok mannai? Himmot tongkha ang sao, Tripura rajyo o Bubagra Pradyut Kishore sara kuno borokni khomota, Animesh ni montri chanan khomota kemni kwrwi ai. Rithung tiklai tong ai. Ang Animesh Debbarma, a borokno kiriwi, aswk koti takani samung kha, ang nono hambai janogo, aswk koti bai Tiprasa thang thangwi jinai. Ar tamo comment rikha YouTube o? Are ani oro thana udbodhon khaina phaimani, a jaga jodi ang bon bin hamya saka hwnkhe, abo bahai khe chanai ba? Bono bolaiwi, bono thokogwi, hamyano pa hamya hin sawi, teibo dabi man man abo se rajniti phung hai se. Bo sable aino rajniti. Ang kaisa point nukha. Abo da rajniti? Maharaj soho Animesh Debbarma ar jotto chwng MLA, chwng khe dopha mwthangna rajniti se khaio, oro chwng thangnan, saichung thangnani hai. Chini MLA montri Colgate phalnai thamaikha. Ara borok tamsa bodol ke bodol CPM BJP rok se ano somorthon khai tongo. Ani logi EM, MLA, montri kwrwi phano ang kiriya. Abai nok nuk khna blai te. Je saisungno thajin chini uma samani mobile kheregwi saisungno boktita rio, saisungno paikha soba ni aron 5 minute bai ma kharka bungai. Tangwi nwng aro amtike mwchangwi tong khna. Tangwi nwng amtike mwchang khna aro. A din phai tongo takhurok ta pokdi. Animesh Debbarma a dinon montri yakarnai. Jodi ani montri yakarma bai dopha mwthangjaknai hwnkhe ang tini montri yakarnai hai. Kintu ang tini montri yakarma bai chini manthai manya takhukrok. Mamata Banerjee no agi nukha chwng. আমরা মমতা ব্যানার্জিকে দেখেছি, rail accident হয়েছে, মমতা ব্যানার্জি রেজিগনেশন দিয়ে দিয়েছেন। কি লাভটা হলো? Tam wngkha ba? Tini plane accident wngkha, biman montri resignation rwkha, tam lab wngkha? Abo bai lab ya. Chwng montri tongwi, আমি বলছি, मैं बोल रहा हूं आज कैमरा के सामने, मैं एक मंत्री त्रिपुरा का, आज मैं देश का प्रधानमंत्री जी को बोल रहा हूं, आपका इंटरवेंशन चाहिए, आपको special task force भेजना है। Abo oro 10,000 Tiprasa, sadharon Tiprasa samaj lai, ani saisung montri bwsai samani tini pradhan montri ni khunjuo thangwi omo kwlainai hai. Abo ki kok kotor ya deba? Ar khali yakar di, yakarwi phai di, yakar phai khe tam wngnai? Chwng adin porjonto khurio achugwi khosai phurwi tongnai. Je dino Bangladeshi rok rwkhlai yani khosai tungsapan kwrwi wng thanai, bin khuri achugwi no phuinai daily hai te, bokun khaimi hai te. Abo se politics. Bidhan Sabha wngnai montri ni no chwng bwsai kok sao hai te. Agami din bo sajaknai. Chini MLA, EM rok, MDC rok dophani kok sai tongo. Nijen kok sai hai te. Ar jara tini bodolo tongwi no, bodol no swngnai rok norok sala. Kaisa takhukni hamya sawi Tiprasa mwthangjaknai de, kuno din mwthangjak ya hai te. Nini nok arini borokno, nini nukhungni kok hamya sawi, nini nukhung kuno din chaya hai te. Nogo jotono pal khe sara poribar kaham khlai jodi chaya tongkhe chwng salaima bisingtwi kwrak khai pal bwsai jodi chwng dabi khai khai, a dabi obossoi ma khwnanai hai te. Tini Assam wng tongo tangni yangnai. Himanta Biswa Sarma ekjon Assamese, ekjon সংখ্যাগুরু borok, mukhyamantri. Bo kok sao, bini kokno phwnangwi bo mano. Ar ano swngo, Animesh nwng khe kok sarakya diba? Ang kok sai mano, kintu chwng সংখ্যাগুরু yan bagwi ang kok phwnangwi maya hai te. Bini bagwi thansa nango. Montri yakarma bai a solution phaiya. Montri bo tongna nangnai. Tini chwng montri tongwino sorkaro bwchawi sorkarno chwng sai tongmano. Wngya khe chinmo jagano o Jitendra Chaudhary song nahar gunai. Borok tei waisa buino supung pai gunai. Lokho lokho borok Congress CPM amalono Tripura o pungkha. Ancholik dol khainai rok borok simi se chirikhogo. Chwng thathanga ancholik dol yakarwi kunu itihas de tong? Chwng ancholik dolon tongnai, chwng lorai khai thangnai. Je takhuk bo sai tongo, ang simi kok sao, ang khaino bono sari ton de. Daily desh berai sai tongthung, emon nach riwano bo emon sawano, samang samang tei kok rikha, pressure bangwi lailang khan khwnanai norok hai. Bini kok bai de chwng tongnai. Tamo kok ba bong abo illegal migrants kok sana borok tlang thaka, ulo le o party bai party chocolate chari jakya, chocolate kolsa ba ma chai abo si sum tang chwai te. Odbhut bepar. A illegal migrants kok ikis kiri kai te. Chwng him kable chwng bo Tipra Motha o sorkar phaima porle chocolate kolsa ba ma chali abo se sao hai te. Nwng chocolate chana bagwi da illegal migrants bagwi borok tho. Ahai khe bo tini oro 20,000 twi ni botol chwng rohorkha, 20,000 chocolate ri rohornai, tobo nang nungya kok sanan bondo khai di. Abo bai dopha thangya. Kwbang kok saklak takhukrok, tinini chini MLA MDC rok chwng Governor House o thang tong, tei kaisa nok nang sanai, Governor holiday o thangjak. Jei chwng chithi rikha je minister, MLA, EM, MDC rok phainai, Governor bin secretary ni bisingtwi ano call khai saka, jehetu eto songkhai important borok rok ang bai malaina phainai, ang chuti cancel khai 14 tarikh o phirogwi nong deputation nahar painai. Mo wngkha palni, omo wngkha thamsani phan. Ara borok khe tamo saisung chuku chuku thangwi gwdw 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 khabrum thang rio, ar camera kaisa tlangwi thango, khislang bo chago, khangar bo chago, ha? Wasre musre khai rijak rok nuk re, khai chirik jak hai. Tam nai ban nang saisung chirik kok, ha? Pal chirik lai se malai li hai. Bui proshno khayo, Torit Kanti no tangwi transfer khaimaya wng? Torit Kanti no transfer khaimaya aboni bagwino Tiprasani kok bai Tripurani sason choliya kho, bini bagwino Greater Tipraland nango hai se. Chwng sanai, আমরা বলবো, हम बोलेंगे दिल्ली में जाके, अगर illegal migrants को त्रिपुरा से नहीं हटाएंगे, फिर से ग्रेटर तिपरालैंड की मांग त्रिपुरा से उठ के आएगा फिर से। Teisa phainai. Aphuru kaini no Tiprasa Accord, ang ma sakable, asta bolo borok nungwi chirwi, kadulwi sanai chwng mwtwi accord nangliya, tabuk khai chwng alada rajyo sara te thaklai liya hai se. A dino se chini asol choba. Rani Sengthumani choban kok tini muitung hai se. Tini se Sengthumani choba nango. Agi khoroksa bwrwi seng teng rok twi Sengthuma sajok langkha, abo khe nokol. Agi chwng cherai phuru, o jatra gano mwsango, a mwsa to borok se ble plastic ni khitung thapajak. Besi basana tei khitung plot kok thang hai se. Ei moba asol mwsai mo plastic ni khitung thapajak nokol mwsa se blai. Chwng nokolo tonglak takhukrok. Asol andolon wngnai, choba ma khainai, asol Sengthuma wngwi chini bwrwi rok ma bwchanai, chini jubok rok ma bwchanai, chwng joto leader pal khlaiwi, chwng jodi choba thakya khe khai tongkhai, obossoi chini Greater Tipraland, chini dabi, chini hao, chini sason, tini chwng DM no thik no khai maya, aboni bagwi chwng choba ma khlainai, a din bo sok painai. Kintu beng aiwi tangwi Animesh nwng DM no nor maya, norna khomota kwrwi, tangwi nwng montri yakarya, ang montri yakar bo abo hamya. Choba se ma khainai chwng. Chwng bai chwng proshno khailai kuno lab kwrwi. Chini proshno ekmatro Pradhanmantri ji ko hoga, desh ka swarashtra mantri ko hoga. Tabuk oro kuno kok salainani borok kwrwi. आज हम लोग जाके मेमोरेंडम दे देंगे, अगले कुछ दिन के बाद हम दिल्ली जाएंगे, वहां भी बोलेंगे। Aro bo thang sainai. Abo se chobang nai. Ar nwng oro swi twi twi swi kok saimaya hai. Wansan kok bai kaisa tongo. কুত্তা বৃন্দাবনে ঢুকতে পারে না লেজের কারণে। Swi Brindabano hapmaya bo khitung tongmani bagwi bisi baslok khai rajniti bo tikiya hai. Je joto barsanai rajniti kwmanai hai. Rajniti wngkha bukhuk bai kwbangma kok saya, wansugwi chaplaiwi, thik somoi tir twiwi, mwsano silai bai kokna nangya, tir kaisa baino ekkebare phaiman jora mokol chwngbak chwngbak phaibo tir ga thak mwsa finished. Chwng Tiprasa rok dadak sidak kok salainani a din thangkha, chwng ma chaplainai, chapthani chwng janjani mot ri mano, kintu dophani hamarini bagwi chaplai chwng Delhi se thangwi chwng ma sanai. Ancholik dol dabi khaimang khaimang tini kendriyo sorkar order ma rikhaise je Bangladeshi rokno chinnito khai desh theke rwkhlai di. Abo kom kok, jodi ancholik dol rok Assam bo AGP, Tamil Nadu o jodi DMK rok, NPP jodi Meghalaya o, Tripura o jodi Tipra Motha, MNF khlai jodi Mizoram o, NPF khai jodi Nagaland o, ancholik dol bideshi bagwi kok saya hwnkhe kendriyo sorkar tini ahai bigyopti ri rikhamu riya hai. Bini bagwi ancholik dol Bubagra netritwe chwng omon se teibo kwrak ma khainai. Ang siya, tini onek chini takhuk EM song, MDC song bo phaina kok tongmani aro bongni program ni bagwi borok phaimaliya. Kintu agami din সব প্রোগ্রামের চাইতে বড় প্রোগ্রাম হলো illegal migrants খেদানি। Abo muitu ma naraknai. Joto rwchapmung slai khwnatok rwchapmung Jadu Kolija. Ar joto dabini slai dabi kotor oro hapnairokno rwkhlainani abo ta pokdi hai se. Bubagrani gana asukma bai chwng neta wngmaya samung tangya khe. Bubagrano khulumma bai bo chwng neta wngmaya. Bubagrani imangno bwskang twiwi chwng samung ground o nokhor tangkhai se. Nwng bo jidinai, Bubagra bo jidinai, dopha bo jidinai. Ar Bubagrani bag twikhai, bag twinai se bung thangnai, choba khainai ya. Bubagrano khulumwi simi chwng jodi din kati khe pujari se hinjaknai, desni choba khainai hinjaklak. Ang obo sana muchungo. So, joto chini choba khainai takhuk tei bukhuk song, tamo MLA, tamo MLA ya, khwnani Swarashtra montri, mukhyamantri rokbo moncho o achukjak. Suraj je khwna Tripurani mukhyamantri wnglak, tam guarantee tong? Ano bo bui hingka bwle oro baijalo. Moni mes, bin totra soi boktita riphan bo jibono montri wngmaya hinwi. Tini tam tam khe bo thang montri wngri khaite, ang bo si hai. Ha? Oro Jiten achukjak, bo je Greater Tipraland ni swarashtra montri wnglak, police bai salute rijak mang, rijak mang, akai kha, ni saglak, aboni tam guarantee tongba? Bini bagwi chobano se ma torjaknai. Bubagrano bo agami din chwng saka, Bubagra, आप और हम सब लोग मिलकर के एक आंदोलन, अगरतला में बड़ा आंदोलन करूंगा, एकदम दिल्ली पर्यंत khwnanan jate. गूंज गूंज के आवाज दिल्ली तक जाना चाहिए। Tab Tipra ni theke o je Jalua hamya, a Jalua bo norjaknai naidi nor. Karon aswk kai a kwbangma oro, aswk kai Bangladeshi kwbangma. Tak porjonto 200 jon se rommaya kukai. Norok ki chongo, bo ki Amit Shah ni kok manikha? Bo ki Amit Shah ni kok ma mani se mani liya bole? Naidi bin bo tam goti wng hai se. Ang kha baino kwbang kok saya, hambai rilai tongthung, ani kam ang khai tong hai se. Ang asa hambai rina o kwrwi hai te. Tam lengkha ba aswk hambai rina nai te. Ha? Ani Tulasikogo tak phan je kaisa fire station khulok maya ko. Ang abo da hambai rilai ma tong sinai? Ha? Nwng ri tong de hambai hai se. Hambai rimang rimang teisa kai. A hambai rinai rinai wngkha nini hambai te nangliya hai se, nini uklogo kebo se kwrwi kha hai se, twi bairo khe theke hinjaknai. Hambai rina bo logi somorthon tongna nango. Tei kaisa tam sakamu Biswajit bo je ani logi borok tongo, luku tongo. Ang bono tini sana muchungo, or bwsai resign ridi nwng. Nwng khwna resign ridi, by election o chwng o Ramchandra Ghat ni sobcheye buka, lekha pora kwrwi tukuya, bua wasni gwnang nono nini birudde Tipra Mothani bwsa rwnai. Nwng ontoto 20,000 vote bai fail wnganai. Aboni da nwng a YouTube o Sabrumni khoroknwi, Korbukni khoroktham, YouTube o comment rimano se abo bon swnamjak hai se. Ha? Rang riri mobile recharge khai riwi. A YouTube o comment rima bai se lukurok ang logi tongo. Luku tang killa nini logi kwrwi kala. Tangwi swiba nini logi thangkha. Ha? Aboni da luku hin. Phainai din ang hwno a takhukno bo thak di nwng mwswk bai thagwi. Tei ekta press meet khai nwng sachidi. Moja nangwi kok satani lai thangkha. Ang belai moja nangwi lai thangwi jabo hai wngkha. Ang le bono takbo khoma rwnani bagwi prostut tongo hai. Jatiyo sarthe, dophani sarthe, amtwi derail wng thangjak borok rokbo. Tei waisa asol jaga tubu thani. Ang Animesh Debbarma, main guzarish karunga, khama mangne se phir aa jao. Nwng tei waisa phai. Chwng bai tei waisa nwng borok chaklaiya khe nwng yakung dur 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 kwlwi ri tongmano hai se. Nok bini boktita khna khna bole bo gari ni gear sema hai se. Puila first gear rigrao. Third gear, fourth gear hai dur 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 kwlwi tong hai se, hai khe sao hai se. Sama bai tam nai. Nwng je sao ang chithi sika, tam kha nini chithi. Nini chithi o ki, nini chithi ni pore thangkha, hajar bijar rwkhlaijak kha. Abo bai rwkhlaijak ya, chwng sio. Chwng abo nai tongo. Accord, onek borok swngo accord tang ya, chwngno ta swng di hai se. Khomota tongkhe Delhi jao, Amit Shah ji ko pucho, Pradhan Mantri ji ko pucho, dabi khainai borok ya hai se. দাবি যারা তুলছে তাদের জিজ্ঞেস করবেন না, দিল্লিতে গিয়ে জিজ্ঞেস করুন। Chwng ba sannai se ble, tam borok rok ba sannai no se ulta, tang phaiya kula hinwi mwkhang puk puk e, swngo daily hai se. Buburu phaisinai nongni a go Tiprasa accord. Swngnai borokni YouTube comment no ta kiri. Ang le YouTube comment no sudu mwnwina bagwi simi maja maja naio hai se. Abo akong kok le abo phwrwngjak hai se. O age ang cherai phuru class 7 o Tulasikok bazar ni monai masa pai tuoi ano bo kaka nungo, bano bo kaka nungo. Ani yongno bo kaka nungo. Hai, ang ma aphuru no 15 taka dam aboni. Kom ya hai se, ang class 7 pori phuru. O 15 taka di pai tumani. Ani yongno bo kaka nungo, ano bo kaka nungo, bano bo kaka nungo. Aswk khe kuk mai bwlwng bwlwng, kheto bwlwng bwlwng thangwi kuk rom twi chari mase kok se manlang liya hai se. A munusuni aro je YouTube o comment nai rok bo nwng nai di. Mwtwi phwna sara tei keb kaham kwrwi, belai hambai, thik kok saka, aboni phataro kebo bekha rwui, bo tangwi kaham, bwtwi wngwi kaham khai tong, kebo aro kwrwi hai se. Abo joto monai mang hai se, bini monai. Recharge khaijak jotono. Ar je ebon nwngnai, bo saichung ble koi din nwng tabuk ang sao, chini joto MLA montri rok, chwng jodi bo hai khai 50 jon khai jodi chwng swnam khai, tin pacha por 1500 comment bin recharge thaklak, bin recharge paiglak, bo paithanai recharge hai. Jab chwng khwnao, bin khoroksa advisor tongpha advice rio bono hai. Emon advice rikha tongthokjak. A advisor no silai khaklabo surkha hin khwnao norok nai. Nini advice ni bagwi no ani ha kwma kha hinwi. Ang advisor bo sao, amtwi advice ta rwdi hai. Ar netan bo ma sao, nwng neta jesebang bui advice rwphano, bokhorok bai kisa wansugwi samung tang di hai. Chwng bo sata, chwng kebono kiriya. Abo slogan se blai se. Kubun jokhon MLA hostel, bon samle MLA hostel e jemon temon lukre dukayo na hin sanai, khoroksa MLA tongo je ang kebono kiriya hin sanai. Nwng kis kiriya hwnkhe bai khe gate o khai sakha, jemon temon lukre dukayo amtwi ta sa. Abo chaya, ang bini bihik song bo koinai kisa bujok di bon nogo hai. Cool drinks rok khani, botam thokjak aborok chalaiwi kisa bujok di. Bini bwsajwkno bo ang khe koinai hai. Bujok di bono. Bini buphano bo, ayongno bo. Ang kobogo hai se nwng CPM khai mano hai se. Kintu nini nwsla hai hwnkhe aro thang manglak, uro thang manglak, bipod wng thanai abo hai se. Chwng kun khaiya phano, chwng neta rok, chwng kun khaiya phano, kwbangma chini bo thwi kutung cherai rok tong bwla hai se. Iko phaikha hinwi gra gra riprik phuru goti hamya wngnai hai se. Bini takhuk bukhuk rok romwi bono kisa bujok di hai se. U aro a chocolate ma chaya dukho nangnai aborok twi da bo andolon khainai. Ha? Ang tei kwbang kok saliya, karon Governor House o bo se ma thangnai, tukui ma thangnai bwle nangya khe kolom twi bahini bagwi Governor bo hwnai mo kagoj ang Delhi rohorya hinwi hai. So kaham khe ma thanglainai jotto chini MLA rok, MDC, EM rok, nogo thangdi tukudi, 6:45 thik Governor House bwkhago. 7টায় আমাদের গভর্নর হাউসে আমরা memorandum দেব। And we'll tell our honorable Prime Minister, we want Bangladeshis illegal migrants should go back. They should be deported immediately with central intervention. That's it. Belai belai hambai. Jai Hind. Hambai.